Pepaya di Hong Kong ini $10 satu. Murah apa mahal? Kalau di Indonesia 20.000 guys. Karena di Hong Kong tuh jarang pohon pepaya, $10 pun dibeli. Enak nih ditumis. Muda udah digesrek, ini mau ditumis. Ayamnya udah diungkep pakai bumbu racik, tinggal digoreng sreng. Ini bumbunya yang buat numis pepaya muda. Enak dan mantap, bawang putih, bawang merah, cabai. Wih, mantul kita. Langsung tuh kita madang pakai ayam goreng. Sambelnya dadakan, ulek-ulek. Bismillah, mantap. Lagi sayurnya cacah tambah mantul. Mantap jiwa. Ayam goreng kampung. Atos dan teri. Sayur gandul.